Þannig að þetta er komin. Loksins. Já. Er hún komin, gála? Ég vissi alltaf hún myndi skýla sér barnið. Hvað að þér, stelpa? Ég brá svo þegar... Hvaði? Anni! Ég gróður húsi! Og þú verður send á hæli. Við sjáum til. María. Gjörðu svo vel. En við höfum ekkert annað sagt henni. Heilsaðu, Maja mín. Nei. Nei. Ég fer ekki. Ég skil. Skiptuðu ekki á þessu tjáfílus. Segðu maður lokum við hinni. Þetta greina að þær setji því í myrkra stofu, barnum mitt. Þær hef að lofa því. Við skulum sjá þetta. Við erum alveg fullfærar það. Við gerum aðeins það sem nauðsyn krefur. Theophilus. Hér átt að vera. Er andstæðan nálega að laga langar að laga? Gúð. Hér átt að vera. Er andstæðan
vestu nótt skulum við láta verða því. Ég veit að þú getur þetta. Þá skilur enginn okkur að framar. Enginn. Þinn vinur sem elskar þig. Elsku vinur. Ég alveg viss. Deginn að vera áfram í þessu viti. Þetta eina leiðin. Þá verðum við saman alltaf, alltaf. Þú býðir eftir mér, svo getum við farið, svo förum við saman, býttu, þín María. Hér allt gert fyrir hana sem hugsast getur. Hún ánægðari en hún vill vera láta. Afsakið. María. Við lokum hann inni. Það engin heimsóknatími núna. Hvenær getum við tekið hana heim? Hverja? Það Maríu litlu. Maríu? Hana? Það áreiðanlega ekki komið að því, þið getið verið alveg róleg. En við ákveðum annað. Ég skal! Viltu fara í einangrun strax? Við gerðum það eitt sem rétt var. Við vorum... Ég botna ekkert í þessu. Þetta verður allt snúist við, já. Við útkljáum þetta seinna. Nei!
Verðum við þá frjáls?